Mal mi gɔaa. Gɔaa, lat ɛ ciötkun. Ɛn cualä Diɛɛr Tɛŋ Kuɔth Nyɔk. Ɛn cualä Mi Tɛŋ Kuɔth Nyɔk. Gɔaa yɛ, banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ ciöt ji̱ cieŋ. Thok kɔaani kɛnɛ thok Nuɛɛri. Nuɛɛri. Ala kɛ maari, ɛ? Okay. Boy ɛŋu? Boy ɛ dhol. Girl ɛŋu? Girl ɛ nyan. Sister ɛŋu? Sister ɛ nyimuɔɔr. Kä brother ɛŋu? Brother ɛ dämuɔɔr. Kä woman ɛŋu? Woman ɛ ciek. Man ɛŋu? Man ɛ wut. Grandfather ɛŋu? Grandfather ɛ guur dɔɔŋ. Kä grandmother ɛŋu? Grandmother ɛ muɔɔr dɔɔŋ. Gɔaa yɛ. Tämɛ tëë ti kɔ̱kiɛn i̱ go̱o̱rɛ bia ŋa̱c. Auntie ɛŋu? Auntie? A waydu. Aiwa, a waydu kɛ muɔlɛ cualɛ aunt. Kä uncle? Gualandu. Aiwa. Gulen kiɛ nɛɛru cualɛ di? Cualɛ uncle. Ɛn liŋɛ jɛ? Lɛn ɛ piny muc. Aiwa. Kä cousin? Cousin, ɛ? A gat waydu kiɛ gat muɔlɛ. Kä nephew, a gat nyimuɔɔr kiɛ gat dämuɔɔr. Kä female. Female. A ŋuɔ̱t. Kä male. Kä father. Kä mother. Gɔaa yɛ. Ti̱ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö ba kä ŋa̱c. Okay? Muc. Mɛn pay lɛl tɛ cualɛ di? Mɛn pay rul kam nhial. Mɛn ci wä na. Cualɛ di? Ɛ? Cualɛ di? Ci raan ŋam. Cualɛ ŋam. Okay. Kä ŋu ŋam kɛ ji̱? Di lar? Ɛ? Ɔ, ci ŋam ben. Gɔaa, ca mi gɔaa, kɛn kɔn go̱o̱r. Mɛn go̱o̱r loŋ bia ŋa̱c, ɛ? Bia auntie bia ŋa̱c ɛn ɣöö waydu kiɛ muɔlɛ. Uncle ɛ nɛɛru kiɛ gulen. Cousin ɛ gat waydu kiɛ gat muɔlɛ. Nephew ɛ gat nyimuɔɔr kiɛ gat dämuɔɔr. Female ɛ ŋuɔ̱t. Male ɛ tuut. Ti̱ti̱ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia kä lɛl di? Bia kä tit kɛ wi̱i̱dun. Okay? Aiwa, banɛ nyɔk jek kä mërdiɛn. Jiök naath bye.